Kaloku siwenza yonke into these days. Ekudala kwejika nkwenkwe. Uye. Njani ta, njani ta? Ah, kaloku la ingasibalise yona. Uthiwa bengakwazi ukuba kwakunzima kudala. Ayekho lezi Wi-Fi ezi Yonke laa advanced bukhona. Do you understand now? Uyabona into eyixabanisa abantu, ii-plugins dala. Ya, ii-plugins kaloku zaduri ii-plugins. Andinqabanga ziduri. Yeah, there's a problem. Andinqabanga zikhona. Awungazifumana nangoku. Awunayo imali. Ngene phaa, khadi lakho ufake phaa. Yebo. So bamnike i-zip file or something. I-zip file. Yeah. Then nawe ungakwazi uthengisa maybe. Ewe, kaloku xa une-zip file nawe uyayithengisa. Ozomnika free into oyifunayo. Bekho abantu bakwazi udownloada for free. Ingaba senzeni na? Eyiyo yona nto. Bekho abantu bakwazi udownloada for free. Uyayibona laa nto. But nalaa nto udownload is not easy. Akufuneka ube ne-account, into ezinjalo. Ingaba They just scared. senzeni na? Ayidingi i-account lawe. It's like bakunika i-website ne. Kumele Then throughout the website fike ube nele nto ebarcode yakhona. Oh, okay. Yeah. Basically izikole ngezikole inazo la wena. So mhlawumbe uxuthe Advantage enkulu ke leya. Like uthe imithi, like eziwe imithi kanye eziwe zomculo, like eziwe i-mic kanye i-interface. Bayakukhupha mhlawumbi i-plugins mhlawumbi ezi-three or four. Oh. Yabo, ungene la website mhlawumbi M-Audio Key Station, ungene phaa. Banike nantsika wena, sort of like Type ngaphansi ubone la barcode yayo. Wena usebenzisa yona ufumane ke. Yabo, i-barcode yayo. No, mna ndiyasescan. Oh, okay. Shukuthi xa uphuma auto-tune ngoku ngabuya nayo. Nange-plugin ephumileyo buya So nayo. mna as umntu ke ngoku ongenayo le yesijela le, ndiyakwazi uyifumana kule xa ndithenga nantsika music kakhulu. Iyakwazi njengam ndingayisusa manje data yam, njengam mhlawumbi ndiyaxelela ibarcode. Xelela hlala unayo nawe ucela bakho njalo njalo, qha ngumonelana ke ngoku, yabo, ngumonelana. Kaloku kusebenza lonke kwisimo yonke. Xa ndirapha ngohome, ndirapha ngeqala, ndisuli. Ewe, lifikile ixesha lindixesha nam ndinepressure. Oh, sesikhona, Kunzima, andiyazi kwenzeka ntoni ngoba ndibhala ndicima tahome frotman, I'm sorry. Kubuhlungu uyamkela ukuba kasekho home, hlephuka intliziyo, sinabo abathanda uhome. Ndikhumbula ngexesha uhome esithi akathomi, ndigcwele nje zingcinga, andikwazi ungamcinga uhome. 2024, jonga usiphathele ntoni? Iminyaka ilishumi ubudala yena simboni. Ndiguqa ngomthandazo, iintshaba zona siziboni. Andisoli, le ngoma siyenze notahome. Amazwi akhe abegcwele nje inkuthazo, guqa ngamadolo ndamthumela nomthandazo, kwayalale ngoxolo, luxolo wabe nenzolo. Rest in peace, lil homie. As a young rapper, sonke besijinge kuwo, uzishiye sithembile, inhliziyo esiphukile. Lala ngoxolo kangreba, soze sikulibala, igama lakho liyabizwa xa bizwa amaqhawe. Usapho lwakho maluqine elizodlula, nale ndlela inemevi namatendenyuka. Isifiso bonena kwelizayo, ubomi bunzima ekaseke. Iyavela kukhemera ke lo we. Ngicisile, siphukile, buhlungu inhliziyo. Rap is not the same anymore. Isifoni tatripi. Legends die young, kodwa uyithi ngomshiye. Njengoba likhulu. Irathi, rathi bese bayihlisa. Hlisa, hlisa, ya. Ya, funeka uvele, ya. Gcwala ugqibile, yhu, ise-right. Nantsi ishomi yam madoda. Sasingena. Pray every day, home without a song, without a secret thing every day, but life is not the same. Since you was in the game and everything the same. Ilinzima babungenelela ulutsha luyaphela, Thixo ubona isizwe siyaphela. Rest in peace izobonana kwelizayo awulanga. Sojalama, hope we dropping all the bars in heaven. We on the pain, but you gotta know you king on us. Yes. Nantsi ishomi yam. Esile. Bendiselaphi la majita? Ndiyalibona uba hayi nitreyinile, nitreyinile. Yo, yo, yo. Akupheli. Osinga ngawe. Ubuhlungu Athi. esibu That is every service leyo. akupheli. Suppose ba something. Osinga ngawe. Let's go. A cappella. Ubuhlungu esibuvayo akupheli. Nantsi taba la voice. Osinga ngawe.